Benyi sub-county ya Kenyanya niko bono bane kyokorobekana rituko rya rero gwikase nyagitari ya Kenyanya level 4 maiga yo musubati oyo masiri ta Charity Nyaboke uyorenge kogonke gusira obogima bwaye amo no mwana oye ase amati anyagusira ya mochira banyagitari ase ogotamwa obokoreri obuya mwanchobo muri kito Dominic Onderi agotomanya senjero obikirano obokoreri ase nyagitari ya Kenya sub-county hospital meye county ya Kisii nigo bwatena maiga yo musubati o masiri ta Charity Nyaboko genche uyu bwaterene tigosire obugima bwaye amo nabori bwo mwana oye ekirarenge ko egongia emambiarera asikiria mate ayaragire byara asaba nyagitari abagotebekana gotamwa omwanchobo obokoreri obuya munyagitari omunyagitari naroro musaja baja bamuyarire bagoti munyagitari omwaka omuitane chindo nando mutebirana asikwarengigita sikwarengigitanda no mwana oyo na gitanda mwana oyo mayaga ndebi mama njebona yangu kunde ndangerio mogakone ngokaraki ngokunde ake abanyagitari abataye konifa ngene ngorero baleseni ndusi wo mwana gagyonye ngotigara moyo ntigare ndikere rifa ndingoraki ngende nyagitari enga nkoreki ngiro muroirone munyagitari oyo ndebi nakoreki naigure ogenda sajo ogenda kimanyeti nando musacha naro jonseli kurugali oseli onsukuma paka geita isiko gaiga anande gwo mwana oyo okulire nande na media diri ono ngujiko namnyara bale dirembeli nera bakumubekera bakumuriye mikia magoko mwana oyo ndebiga mama kwae na kule kurwa makonaili onye emamu yegete karamba ke shida yo murweira pako sabire refaro which means nyagitari yo kenyene na abantu benko mushugulikero ko nambali qualified they are not professionals kuru ase nyagitari ero ko na management yonsi ipi tobwata nemba ke county ya salikire this is not the first case ikende mo igwete kujimagena even tunabibiga sene okore nande they don't care even the responsible bakuru they don't care nande mama tena kento ke bakorero maiga yo muwaziri bw'abakene bwe county ya Kisii omusikinya kwebogo ikase nyagitari eganga yayo ko bakanya bamenye abayiga yasinya maiga yaye ni gaikaransa mone amatenya gosiriri konyora obwene bwe kore keiga iye igete to an extent umuruiro yaga kuchindwe agotebi kukarunse kiagerachite agaikurura paka gesieri okorera ogoteba gaki nkonye gosemba mororera mabira instead yo kumwatendi a nurse on duty ya mwagete chindwe ekomotebira na intutoma ete chinsoko nyoru umwana talia yo gototebi toroche ngano ena story ye referral according to them the clinic officer atotebi umurwaire alikufa between saa 4 na dakika 2 to saa 4 na dakika 4 alafu the nurse in charge naye anasema referral walicall a 10:45. Vile nilikuwa nimesema mtoto alikuwa amelala vizuri, heart rate ya mtoto ilikuwa vizuri. Wakati alipimwa ile njia yake ya uzazi ilikuwa 2 centimeters, which means haikuwa imefika wakati wa kusukuma. Maiga yo mukutano yo tareta machibu abanyanyimbo igo bakonya abanyagitari mono muwaziri go chiasegeta seni kyabo nako bakonya kurwase abamenye babwate oborobonge igikorekera abanyanyimbo koruta amasasi abamenye barongo nigo barure birengere byao kubwatikana ekorekeiga aseboniga emate yaruro kugani kwabo kubwatekana no gosiria obugima bobwanchi babo asasiki na je twasangere iri twatebiri na abanyagitari bonsi pi babe suspended twa abanyagitari yale bale abangao mwanjiraniye kuru Kenyanya ga mpaka bosongo KTRH level 6 ntobwati nyagitari Kisii county ngima no mondo twaeto bugabana osinyirwe gasi moro chiba mwanjire simbaga ndeka Tuabwata ambulance ya rengega it is not even functional teyo kwanza ya iretu emashinero mheshimiwa Ngwaya atoete governor Ngwaya emashini iyo ya ruseti kuga ya rete twega ikaga ikagenda yare gokonya abantu ba minto kango bonekera barango mwana otari konyara ko gekonya kango nakonya kaina another way bona mune family ntuge twari gusabangeringa auditing yakoru twari gusabe byombe biri bikorwanero maene bwa mwanya bantu serikali nonde ora na magania maya urarorenge gekore kiganike baisoanani asingicho gotokonya gokora auditing mune family tomanyenga inki
kiabete omochanda ase omosubati oyo. Kuripoti itsen kyo nambe magien soka TV koroga somo chio Kenya gotoka ase ward ya Bokimonge. Ebunge ya Machogo barabe county ya Kisii. Nchen Dominic Onderi Nyabuto.